Mwati ma MP anu a DPP auja ndalama kuchokera kuboma. Alipo ena adyera. Alipo ena adyera wadziwa. Alipo ena adyera wadziwa. Tawese fika so chino mayine labanga expose. Sile lolo yayi. Taekwana. Pali fusolino. Olamaliza mwina Brian. Kuiona bwanji Central Region agangata. Yes. Mukuti mukayenja mukuiona bwanji DPP itenga Central Region. Ineyo ndikuuzeni ngati profesa athabe mthali kabe sema voro chepa ndi 1.2 million koma pita munthali ka Central Region sapeza mavoto osapera 1 million votes ngati chakwayazi pesa mavoto 2 million ndi mamuna mwange magwire leo tene ncha leo tene 16 mwange magwire ngati chakwayazi pesa mavoto opita 2 million chakuti muno mmalawi ndikulumbira nampa sizitheka kulumbira Pamaso mulungu. Ine hapa sizitheka. DPP wina bomwe chakachinocho. A plan. Msanifunse so ineyo. DPP iwile chifuwa chani. DPP iwile ifala ntatopa. Komanso efere kugeso nchino kumsendo jotsenza Professor Bramhalika. Antatopa. DPP wina afune wina asafune DPP wina. Chakwera kazipesa mavoti. Odusa 2 million pita huko ndi mamuna. Ifeda enda basotonyo manopata ona. Kumema kushimekwa mutapeza mapoto uchuka bwa? More than 3.5, 3.7. Oh. At DPP. Kuposa MCP. Kubililani. Kwani ndine nyamara ende bano plan. Ndikutsoni ndikunena. Ndili bagandi popo. MCP kabanga sonkhano. Imakhashi kulchocha nduna 20. Nduna 20 magamo na misoko ya boma. Kwa muone menazunguza tani munde kandeka. Menazunguzira mitu. Kundimanga. Chani sindizi. Ndaje banthu amene ndikudziwa mogwirira mwawo. Fene kupasa tonjono mpano. Mawano malisa kwa